Besuch am Studio ass do. Maan awer e klengen Teasing, dass mer geschwënn erëm eng Këscht wäerte verspillen, an zwar eng Menu de Luxe wäerte mer geschwë verspillen. Dofir giff ech soen, eisem nächsten Interviewpartner gutt nolauschteren. An do sinn ech ganz frou, bei eis am Studio ze begréisse vu Bio Lëtzebuerg, dat ass d'Dany Noesen. Bonjour Madame Noesen. Jo, schéine gudde Moien. Jo, Bio Lëtzebuerg, de Veräin ass nei opgestallt, kann een dat esou soen? Jo, dat kann ee sou soen. Mir hunn eis do nei Iddie gemeet, jo. An zwar well d'Zil elo vum, vun eiser Regierung jo ass, 20 Prozent Biolandwirtschaft bis 2025 ze erreechen, hu mir gesot, als Veräin ass et wichtig, dass mir eis och opmaache fir all EU-Biobetrib. An dat hu mer elo gemeet a mir nennen eis elo Vereenigung für Biolandwirtschaft, gesäit een elo och op eiser Agrikultur nei, wéi mer eis opgestallt hunn. An do huet jo All EU-Biobetrib d'Méiglechkeet, vom politeschen Sproochrohr, dat mir jo sinn, well mir d'Adressen, Interessen von de Baueren dobausse vertrieden, mat deelzehuelen. An en plus, wann een herno wëll, kann een an eng Fachgrupp ragoen, dat wär dann eng Kéier de Bio Lëtzebuerg oder Demeter-Fachgrupp, wou ee Betrib dann zousätzlech Cahier des charges erfëllt, déi eben bei eis stinn, an dann och de Logo kann notzen, fir säi Lëtzebuerger Bioprodukt hei zu vermaarkten. An dat ass elo dat Neit, wat mir gemeet hunn, fir eppes méi breet d'Biobaueren alleguer kënnen ze vertrieden dobaussen. Du huet se schonn ugeschwat, déi zwou Marken, Bio Lëtzebuerg an Demeter. Jo, genee. Also do muss een natierlech soen, Demeter ass de meeschte bekannt, well Demeter ass natierlech och eng international a laangjäreg Mark, déi opgebaut ginn ass. A mir sinn och Demeter International vum Cahier de charges her ugeschloss. Dat heescht, mir beoptragen och déi Kontrollen zousätzlech an maachen dann déi Zertifikatiounen op de Betriber. Dat selwecht maache mer fir Bio Lëtzebuerg, awer do hu mer eisen eegenen Cahier de charges, dee mer eben op eis national Besoine kënnen upassen. Dat heescht, dat wat d'Biobaueren och van hirem Gedankengut wëllen op de Betriber ëmsetzen, dat gétt dann iwwert de Cahier de charges ofgefrot an dann och herno zertifizéiert. An dat kënnen, dat kann de Client dann herno eben duerch de Bio Lëtzebuerg Zeechen op de Produiten och erëmfannen. Elo Corona-Zäiten natierlech geschwat, do hutt Der eppes op Facebook lancéiert gehat. Jo, richtig, well mir hunn eis geduecht, jo, elo ass alles zou, wéi kënne mer dann och eppes méi no erëm bei eis, bei d'Konsumente kommen, fir zu weisen, wat am Biolandbau geschitt. Dann hate mer déi Idee, dass mer op Facebook déi Aktioun maachen, Mir schaffen a produzéieren fir Iech, d'Biolandwirtschaft zu Lëtzebuerg. Do hat eben all Biobauer d'Méiglechkeet, e kleng Filmchen iwwer seng Aarbecht oder Fotoen oder seng Produiten, alles duerzestellen. An mir probéieren iwwer dee Site och ëmmer e bësselchen iwwer déi aktuell Saachen zu informéieren, wéi elo zum Beispill iwwer déi digital Foire agricole. Ok. Dann natierlech déi Zukunftsstrategie hei zu Lëtzebuerg am Kader vun der GAP 2021. Wat kënnt Der dozou soen? Jo, dat ass natierlech erëm dee politesche Volet, an deem mir am Moment ganz staark aktiv sinn. Ech soen och, ech war elo haut de Moien op enger Videokonferenz op eisem European Organic Congress. Dat heescht, dat ass en internationalen Kongress, wou mir iwwer Biolandwirtschaft och im EU-Kontext schwätzen. An do geet et natierlech massiv ëm déi nei GAP, ëm déi nei Strategien, déi an den, an de Länner sollen ëmgesat ginn. An et gëtt déi Farm to Fork Strategy von der EU, déi eben och besot, dass mer 2030 sollen EU-weit 25 Prozent Biolandwirtschaft an de Länner ëmsetzen. An do hu mir hei, da huet eis Regierung scho gutt virgeluecht, dass mir soen, mir hunn 20, wëllten gären 20 Prozent 2025. An Wichteg ass elo wierklech, dass mir och probéieren, dat an eist, an déi Länderstrategien wierklech fest zu verankern an dass mer dann de Baueren och am Kader von der nächsten Agrarpolitik, déi dann hei och zu Lëtzebuerg ugewannt soll ginn, an d'Agrargesetz festgehale ginn, dass mer dat mat opgräifen an och, dass mer do wierklech déi Chance gesinn, dass mer deen, dee Wiessel an der Landwirtschaft an och an eisem Ernährungssystem einfach kënnen ëmsetzen. An dat, dat ass esou e bësselchen do, wou mir am Moment och ganz staark dru schaffen an wat eis immens wichteg ass. Tiptop. Merci, Madame Noesen. Nach eng allerleschte Fro, Hat dat vill Succès mat Ärem Opruff um Facebook? Hutt Der vill Filmer erakritt? Jo, mir hunn vill Filmer erakritt an och verschiddensten an och, sief et von den Imker, sief et von de Wënzer, sief et von eise Mëllechbetriber. Mir haten och ee Betrib, deen huet senger Kou eng Kamera op d'Stier ronderëm d'Hare gemeet, fir ze filmen, wa se op der Wiss leeft. Also et ass einfach immens. Super, jo. Eng aner Vue, dat ass jo och net ze vernoléissegen. Eng aner Vue, ech mengen och Corona huet eis gewisen, dass mir eng ville Saachen eng aner Vue brauchen. Gutt, Madame Noesen, villmools Merci, dass Der bei eis komm sidd an d'Äischhal hei zu Ettelbréck. Ech soen Iech och ganz villmools Merci.